Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zikomo kwambiri. Mayangoma. Ndinene mene amanenera a master of ceremony, amati mwachita bwino, mwapambana. Zikomo kwambiri, tathokoza. Tsono kumasitandi uko, aliyense akweze dzanja mwamba la Chakwera. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Zikomo kwambiri. Ulemu waukulu inu a State President a dziko lino, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Ulemu waukulu amayi wathu wa fuko okondedwa Masten, Mayi Monica Chakwera. Ulemu nduna za boma zimene muli pano, a Moses Kunkuyu, a Vera Kamtukule, komanso inu Mayi Patricia Nangozo. Ulemu Senior Chief Chikowi ndi ma Senior Chief onse amene muli pano, ma TA, mulandire ulemu wanu. Komanso pano, bwana President, pali magulupu ochuluka, mafumu ochuluka, mulandire ulemu wanu. Ulemu a CEO a boma la Zomba, a DC a boma la Zomba, ogwira ntchito za boma, ulemu ma students athu onse, mawing onse, mulandire ulemu wanu. Ulemu Chisene Mesi Regional Chairman, Bambo Foster Ntandama, landira ulemu wanu. Abambo Machemba, District Chairman, landirani ulemu wanu. Mwachidule, nonse amene mwabwera mchipinda chino, okondedwa nonse amene mutamva kuti kubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kudzakhala nafe, mulandire ulemu wanu. Bwana, ndayiwalapo a board chair a Sports Council, amenenso ali Vice Chancellor a University of Malawi, Bambo Silizwaye Madise, mulandire ulemu wanu. Bwana, ine lero sinditenga nthawi chifukwa ndikudziwa muli ndi mtunda wautali, koma ndimati ndithokoze. Kuja munali ku Thyolo kutsegula ofesi ya DC, ndi ku ofesi kwanga ku local government. Mwabwera kuno ku Zomba, stadium ino yomanganso local government. Mwachidule, ine ndi wodala lero kuti zinthu ziwiri zikuluzikulu zimene mukutsekulira lero, bwana, zikuchitika ku unduna wathu. Mulungu akudalitseni. Stadium ino ili ndi magawo atatu. Gawo loyamba lidali lokonza ground. Gawo lachiwiri mmene mwaonera ma stand oyamba awa. Gawo lachitatu limene likuyamba mwezi wa October, Your Excellency, uko mukuona kuli malata green, kumangidwanso ma stand ngati mene alili enawa, kuti tikamati capital city idzikwanira, tikamati city, pepani, idzikwanira, tikamati Zomba City idzionekadi kuti Zombayi ndi city yeniyeni. Bwana, tikuthokozeni koposa. Koma lero mwatsekulira kuti mipira ikuluikulu, ngakhale ya Super League, azisewera pamenepo, moti kuno lero matimu akuluakulu akale akuno, Red Lions ilowa m'bwalomo, imenyako mpira pamenepo. Tikukhulupirira kuti posakhalitsa apa idzabwereranso mu Super League, koma pakali pano aja a timu ya Ekhaya ndi amene achita apply kuti mipira yonse ya Super League ya Ekhaya aziseweranso konkuno ku Zomba, ndiye kuti Ekhaya idzibwera kuno. Bwana, zimenezi zithandiza zinthu zingapo. Choyamba, anthu akuzomba ndi Amalawi, awonso amafuna adzionera mipira ikuluikulu, osati kupita ku Balaka kapena kupita ku Blantyre. Kunoko kumafunika kuti mipira ikuluikulu izisewereranso konkuno. Mulungu akudaliseni, Your Excellency. Chachiwiri, nkhani ya zachuma. Anthu akamasewera mipira imeneyi, ground nkumadzadza, ndiye kuti nkhani ya zachuma pa boma lino la Zomba zipita patsogolo. Chinanso, bwana, ndiye kuti a local revenue imene a city amayenera kuti adzitolera, Your Excellency, ipita patsogolo. Koma panopa ndimati ndithokoze fa kuno kuzomba sichokhachi mwachita. Ena amalemba m'masamba a mchezo, iya, zitukuko zimenezi a DPP ankafuna atachita, ankafuna atachita. Ndifuna ndinene pano, palibe chimene a DPP sadafuna atachitapo mdziko la Malawi. Amafuna atachita chilichonse, koma kwawo kumangothera kufuna, kufuna, kufuna. Adali ndi zaka 14 koma stadium osatani kodi? Osakonza. Tsono Achakwera zaka 3 kupereka ndalama za nkhaninkhani, stadium iyi nkukonzedwa. Chinanso, Excellency, mwapanga misewu iyi kuno kuzomba, Namiwawa dual carriage road mwamanga ndinuyo, Your Excellency. Ndikukambatu za kuno, osati kulilongwe. Thundu Mpoto Road ndinuyo, bwana, talatu ameneyi, osati kungolambulayi. Sadzi Road mwamanga ndinuyo. St Mary's Road mwamanga ndinuyo. Misewu imeneyi anzathu a DPP ankangoyang'ana, palibe adafunako tsiku limodzi atamanga msewu. Lero akamayenda m'mizindamu, akamayenda m'midzimu, akumangoti tinkafuna titamanga, Chakwera wabwera mapulani athu, Chakwera wabwera mapulani athu. Mapulani a mtundu wanji ongothera kutulo, mapulani osakwaniritsa? Then mati ndithokoze, bwana, chifukwa zimene mwapangazi zikulimbikitsa kuti Zomba as a city izioneka ngati city. China, bwana, ndimati ndithokoze ndalama za NEEF zimene mukupereka tsopano ngakhale kumadimba, kuti anthu akuzomba akhale nchakudya chokwanira. Koma kuposa yapo, ndithokoze muja mwayitsegulira NEEF kuti ikhale banki, cholinga anthu ochuluka alandire thandizo. Your Excellency, ineyo sindinganene zambiri. Mudafunsa mafumuwa, safunitsitsa atamapempha pakhomo tsiku ntsiku. Amafuna aliyense atakhala nacho chake. Chimene amasoweka ndi mpamba. Matumba 2 a fetereza sakwana, nchifukwa njala sikutha mdziko muno. Nde inu pokakhala ndi masomphenya onena kuti anthu azikhala tsopano ndi kuthekera kotenga zipangizo za ulimi zochuluka komanso mabizinesi akuluakulu ochuluka, Mulungu yekha, bwana, azikudalitsani. Ndalama zaperekedwa pano, bwana, kuno kuzomba, it's more than 2 billion already, and this is not a mean achievement. Mulungu akudalitseni. Ndisanampemphe Nangozo kuti akupatseni moni pano, malinga ndi kuti iyeyi ndi amene wagwira mbendera ya kuno kuti anyamule apitirize zitukuko za kuno, ndimati nneneko chinthu chimodzi. Bwana, nkuthokozeni. Imfa za chaubino zidachulukiranso boma la Zomba ni Machinga. Mutatenga mpando, mudanenetsa simukufuna wa chaubino wina aliyense amwalire, aphedwe, azunzidwe. Bwana, Mulungu adakupatsani mzeru, kaya mudagwira pati, koma timadziwa kuti mzeru imeneyi idachokera kwa Mulungu. Chitengereni inu mpando, palibe wa chaubino amene waphedwa boma lino la Zomba. Nthawi ija boma la DPP likulamula, kudaphedwa anthu a chaubino oposa 189. Izizi, bwana, ngakhale kumwamba kumadabwa kuti utsogoleri ukupanga chiyani. Koma Mulungu anakupatsani inu nzeru. Mulungu yekha akudalitseni. Amalawi anzanga, ndifuna ndikupempheni. Utsogoleri wa dziko sitimasintha kwa munthu amene akuchita bwino mkatikati mwa mavuto amene tikukumana nawo. Bwana, munabwera ku Cyclone Freddy itavuta, munayendayenda, munayambapo gawa chakudya. Ndiye kunonso achapempha achikowi akuti chilalaso chinabwera, kuliso njala ina yoposa pamene pacha. Tsono inu ngati mmathandiza nthawi imeneja, mungakanike kuthandiza pano? Tingopempha, bwana, kuti mayina amene aja achulukitsidwe. Koma nimati Amalawi nonse kuno kuzomba, chonde, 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 timpatse Chakwera voti ina. Pa 16 September kuti zinthu ziyende bwino. Mwinanso nnene pano pa University of Malawi, kale timati Chankwapo, bwana, ana ambiri ukwamasowa fees, ana ambiri samalipidwa fees. DPP ikulamula, bwana, amalipira ana 7000 okha, ana oposa 21,000 amakhala opanda fees. Inu mtatenga boma lero mukulipira ana oposa 33,000. Your Excellency, Mulungu achikudalitsani fande kuti inuyo ndinu mthandizi wa ana onse, komanso kuposapo mukuperekatu welfare ya 560,000 kwa ana oposa 27,000. Mulungu akudalitseni. Nangozo ndimati ndikupemphe tangu apatsa moni bwana malinga ndi nthawi. Tikatero ndiwapempha His Excellency kuti atiyankhule masana wano. Zikomo kwambiri, Your Excellency, zikomo. Zikomo kwambiri a Secretary General pondipatsa mpata umenewu. Choyambirira ndikufuna ndipereke ulemu kwa State President Dr Lazarus McCarthy Chakwera amene mwadzatichezera kuno ku Zomba, mwadzatipatsa mangolomera, tikuti zikomo kwambiri. Komanso ulemu wina upite kwa First Lady, mayi wathu, mayi odzichepetsa komanso mayi wokonda aliyense, Ambuye akudalitseni. Maulemu akhale m'malo mwake malingana ndi nthawi. Bwana President, takulandirani kuno ku Zomba City ndipo tingofuna kuti mudziwe kuti anthu amene abwera kuno ndi anthu amene akukukonda, amene abwera kuno ndi anthu amene akukukondani komanso ndi anthu amene apanga chiganizo chodzavotera Dr Chakwera, Malawi Congress Party ndi ma MP ake. Bwana President, dziko lonse la Malawi chiyambireni, ngati pali President amene wakumana ndi zinthu zokhoma ndi inuyo Dr Chakwera. Koma mudakumana ndi COVID-19 chaka cha 2020 pamene mmatenga udindo, kudzatsatizapo munakumana ndi anamondwe osiyanasiyana, ankangosintha mayina akuti Cyclone Ana, Cyclone Idai, Cyclone Freddy, mlongo wawo adawalondola ndipo adawononga dziko lambiri, madera ambiri adawonongeka. Koma inu President Dr Chakwera munayenda pena paliponse kuthandiza anthu. Zidathapo, mudaona ngati mwapuma, padabweranso kolera adakudzidzimutsani. Simunapume, bwana President. Kuphatikizira pamwambapo, zaka 3 zotsogozana ng'amba yativuta kuno ku Malawi, mvula sidabwere mokwanira. Koma muzonsezo, bwana President, mwakwanitsa kupanga zitukuko, misewu yapamwamba, misewu mbambande. Muzonsezo, bwana President, mwakwanitsa kumanga nyumba za polisi. Muzonsezo, bwana President, mwamanganso nyumba za alubino. Muzonsezo, bwana President, mwakwanitsa kukweza aziphunzitsi komanso anthu ogwira ntchito ku zipatala. Muzonsezo, bwana President, anyamata athu ku makoleji akhale anthu osauka, ana anthu ovutika akumatha kupita ku yunivesite chifukwa inu bwana President mwaonetsa chidwi kuwathandiza ana osauka kuti nawonso adzakhale adindo dziko lino la Malawi. Bwana President, tikuthokoza, mwatithandiza nthawi ya njala, mwakhala mukubweretsa chakudya. Tipemphabe kuti musatiiwale, anthu awo afunabe chakudya. Ndipo ndikudziwa pa 16 September aliyense akakafika kovotera akakaona nkhope ya Dr Chakwera imene imaoneka nkhope yodabwitsa yachikoka, imene imaoneka nkhope yomafanana ngati Yesu, chifukwa kuti Dr Chakwera samanyoza munthu, Dr Chakwera samabwezera choyipa, Dr Chakwera amalumikizitsa Malawi wonse. Pa chifukwa chimenecho mafumu onse agwirizana kuti pa 16 pano akakuthokozeni bwana, kukupatsani voti kuti mupitirize kulamulira Malawi. Ambuye akudalitseni. Tsono mzimayi ameneyi akapita ku parliament kuti kapumako kumeneko, ngofunika kumpatsa voti kuti anyamule zonsezi, chifukwa kumbuyo kwake kwa iyeyi kuti Dr Lazarus McCarthy Chakwera kuti athandize mafumu ndi anthu onse kuno. Bwana, takhala pansi apa naninong'oneza akuti mwamanga chinyumba chachikulu cha University of Malawi chokongola, mwina Zomba yonse ino number 1. Komanso chitengereni inu mpando, mbuyomo mayeso amaberedwa, amaululika. Kunali chisokonezo. MANEB, inu kungotenga mpando, MANEB mayeso akutuluka bwinobwino opanda vuto lililonse. Anzathu aja akuti atati abweranso, God forbid, sizingatheke. Akuti JC ija adzachotsanso, akuti JC ija imene imamnola mwana adzayichotsa. Inu bwana mudayibwezeretsa JC, ndipo pano tayamba kuona ma grades a MSCE akuchita improve chifukwa chakuti inuyo munazindikira kuti kuchotsa JC kunali mistake. Zimenezo bwana, Mulungu adzikudalitsani. Ine nsati kuyankhula mwakoma, ndikupempheni modzichepetsa, Your Excellency, masana wano kuti mutiyankhule. Komanso ndidzakupemphani, mukatha kuyankhula mukangoperekako moni mkatimo matimu akalowa. Zikomo kwambiri bwana, zikomo, Your Excellency. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Kadima. UNIMA ikaphatikizana ndomasi eish. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of the Malawi Congress Party, all the cabinet ministers and deputy ministers here present, Dr. Sunduzwayo Madise, Chairperson of the Malawi National Council of Sports, and all the management and staff of the council here present. Mr. Dan Charlie, Managing Director of Deck Construction Limited, the contractors of Zomba Stadium. Honorable Foster Mtandama, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Eastern Region, and all regional committee members here present. Senior Chief Chikowi, and all the traditional leaders here present. Bishop Gibson Achia, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Alendo nonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse. Aswerere uli aswerere umi wa machiri. Abale anga, sikale ndabwera pano kudzayendera ntchito yomanga stadium ya Zomba. Pofuna kuonetsetsa kuti lonjezo langa kuti anthu onse a boma la Zomba likwaniritsidwe, chifukwa ntamva mapulani amene adalipo ongofuna ground likonzedwe, anthu 5000 azionera mpira, danena kuti ayi, sizokwanira city ngati ino, limenenso lidali likulu la dziko lathu komanso ndi home ya UNIMA. Tathokoza anyamata akuchilunga chifukwa atsogoleri wakumeneko ndi atsogoleri wathunso wa sports pano, koma tinkachita practice ku St Mary pa ground, koma nkuona kuti mzampira ndizingoonera. Okondedwa, pali zitukuko zina zomwe ndachita mboma lino la Zomba zomwe sintchula chifukwa amene ali ndi maso amaona yekha nkuvomereza mpaka mwapake ngati ali mchilungamo. Komanso munthu amene alibe chilungamo, olo ntamanena tsiku lililonse za zitukuko zomwe ndamanga kuno ku Zomba chilowere mboma mchaka cha 2020, sangazionebe olo kuvomereza. Koma pa zitukuko zomwe ndamangazo mboma lino la Zomba, ndasangalala kuti chitukuko cha stadium imeneyi tapezako kampata kuti tidzatsegulire. Ndipo inu nonse amene mwabwera pano, kuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu kudzapangira umboni. Taonani anthuko, taonani anthuko, ngakhale ndi phase 2 tutsegulira kuti tsopano magemu azichitika yapa. Idzakhala stadium yobeba tikamaliza phase 3. Kubwera kwanu kukuonetsera kuti ndinu anthu achilungamo, chifukwa komwe kwamangidwa chitukuko inu mma Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.